Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar koume Mundu Busidong aikká forokkalla goré. Añárar koume koumoré koum forok goré de ín hoódde né? Ói abá. Ek lombor hotá óilde ze koumor honó hosúri nái. Nái. Kiyólla hoilé añárar koumoré zennúa niki añárar decór government asé íbaye andáror modé laikké. Batti sára. Andár hoilé buijjós né? Buijjí abá. Hondilla andár tui no buzós, añí toré buzái dehái. Laitta no. Añára zettóan niki zaga asé, zenan Mundu, Busidong, Rasidong, Mambia, Miau, Cotto, amotto iyantir Rasidong no dóille Aikkáb dossana. Giya zettóan zaga asé, aró Fottu, Coppu, zeçé niki añárar kom bicí asé de, eçé hoiddíriya. Ekkán zagattún ekkán zagar modé aái no fare, aito no de. Hone añárar decór húkumot gólai de húkumote. Te hísabe maincótte ki ói giyé goi? Ek zagar manúic loi ar zagar manúic loi miyaito no sa. Kiyólla alagala no goré, háfiya no goré. Añí ekkán toré hotá hoi dehái. Tuáñra bái boin fañs zon asó. Así. Fañs zonottún zodi tin zon zodi baáre táker, tuáñra dui zon zodi górot tákor, endilla hoilé, kessú ekkán nasta tui failé haré hábai dibi, górot asé de íbaré hábai dibi no né? Ói né? Ói abá. Honó baáre gine lot faibi né? Yá, yá mamela endilla óiye de, ziyán niki añárar koumor bútore zone zon ekkán zaga dóri dóri gail de, iín óiye de bekkí fúinnar uore. Esálai, te Busidongor, Busidong dóri gail de, Busidong honó sugi no deké, nam fúinne diya. Mundu dóri gail de, Mundur nam fúinne de, Mundu honó no deké. Mundur manúic hondilla, Busidongor manúic hondilla, gom no hóraf iín honó no siné. Aikkáb dóri gail de, Aikkábor manúic hondilla, gom no hóraf iín no siní bade dóri gail de, abus mikká ói giyé deri, kiyólla hoilé alagala no goró hoilé. Toi añára koum honó hóraf de no, hóraf bana félaiye de, hone government e. Yíanolla añárattún ehón buzíbar thaim de ki hoilé, añára bekkín koum hoó uggúa. Edilla gorí tháibar thaim. Ói né no? Ói abá. Te Allaye basai rakíle añára bekkín mili zuli tákiyum, ói né no abá? Ói abá. Assalamu alaikum. Walaikum salam.